Roberlin Ramelau finalmente bele halo fali ona operasaun Dili Oekusi, sesta lokraik, loron 14 fulan Janeiru tinan 2022. Tuir observasaun Televizaun Timor Post iha Portu Dili, sesta-feira, loron 14 fulan Janeiru tinan 2022, pasajeiru salibur an iha Portu Dili kuaze tuku 3 loraik. Tuirmai tuku 4 loraik, autoridade Portu Dili bolu pasajeiru sira sa'e ró Berlin Ramelau, no iha tuku 6 loraik, ró pasajeirus Berlin Ramelau hasai apitu dala ikus hodi hahú viajen ba Oekusi. Husi ró leten, nota pasajeiru sira-nia sentimentu kontente, tanba finalmente bele halo ona viajen ba Oekusi ho ró Berlin Ramelau. João Tane, pasajeirus ba Oekusi sente kontente, a partir bele rekupera fali ró nia fallansu. Sira iha konsiénsia duni atu hadi'a fila fali, ne'e la'ós dehan katak sira halo planu maibé sira ko'alia duni. Sira esforsu duni atu hadi'a fila fali. Pasajeiru sira husi Oekusi oan husi Dili ba Oekusi, depois sira atu foti hela Oekusi oan sira liuliu ba estudante sira husi Oekusi atu mai kontinua sira-nia prosesu aprendizajen. Se karik ita antes atu halo viajen husi Dili ba Oekusi karik, ita tenke ho onestidade, ita tenke ho fa'an boot para bele halo viajen ne'e ho tuir dalan ne'ebé loos. Se karik ita iha fallansu ruma karik ita agradese de'it ba Maromak atu nune'e sira bele, ita-nia parte kapitaun sira-ne'e labele hasoru tan difikuldades. Se karik sira iha difikuldades karik, iha dezentendimentu ruma, entaun bele insulta mós ita pasajeirus bele, ita bele hetan problema. Entretantu, Mateus Lopo agradese ba porteir tanba bele rezolve problema tékniku iha ró laran. Maibé Lopo husu atu a partir rekruta tékniku operadór sira ne'ebé iha esperiénsia hodi jere servisu ho didi'ak no profisionál. Di'ak, ha'u-nia sentimentu kona-ba operasaun ita-nia tékniku sira mak hadi'a ona ró. Primeiru ha'u agradese ba sira. I ha'u kongratula ba sira tanba sira ne'ebé maka lori sira-nia esperiénsia ne'ebé maka sira iha konsege rezolve tiha. Maibé ha'u ho sentimentu ne'ebé maka ladún kontente tanba ró ne'ebé maka foun, maibé nia hasoru ona problema. Nia mezmu ke foun, maibé nia hasoru ona problema. Tanba ne'e maka ha'u sentimentu ne'ebé maka triste ho ita-nia operadór sira. Ema ne'ebé maka lori ró ne'e. Normalmente ró boot hanesan ne'e ita tenke buka ema ne'ebé maka esperiénsia. Esperiénsia ne'ebé maka nia bele konduta ita-nia ró ne'e ne'ebé ho di'ak. Ró Berlin Ramelau inaugura iha fulan Dezembru tinan 2021 nia rohan husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak. Hafoin inaugurasaun halo operasaun ba nia Oekusi kuaze dala tolu, hodi fasilita populasaun selebra Natál, Tinan Foun no fila mai Dili. Reportajen Sabina Sansa, Venícia, Email, Televizaun Timor Post.